Molweni, molweni, molweni Mzantsi Afrika. Ndilapha ke bantakwethu ukunikeza ingxelo ngalo mzi wakwa kukwabani kanene? Mntunase. Oh. Mntunase. Okay. KukwaMntunase. Niyakhumbula kumze besike sawubona. Bantakwethu ayisivumeli into yoburhulumente wethu kube nabantu abahleli ngolu hlobo. Masiyithethe inyaniso ethi iinjongo zoba sifote ngolu hlobo, sifote nendawo umntu alala kuyo, sifotela ke into yokuba mayibonakale le nto sithetha ngayo kwaye ke injongo kukuba kuncedakale umntu. Ndicela nisijonge isimo bantakwethu abahlala kuso. Nokuba kuthiwa kukhona ukunyamezela okanye ukungaboni izinto xa zisenzeka, ililishwa ke into yokuba sibe neenkokheli ezingaboni ngolu hlobo sibona ngalo thina into yokuba umntu akanawuhlala endaweni enje. Njengoba ubona yindawo ahlala kuyo le, njengoba ubona sithi ke xa umntu ehlala endaweni enje kufuneka mhlawumbi adawelwe yindlu na okanye yena ade athathe ubuqu bakhe aye kwezinye iindawo. Nkosazana, ndicela ukubuza mani, unexesha elingakanani uhlala endaweni enje? Xa uthi kudala neminyaka emingaphi? 15 years tata. 15 years iphelile ne? Okay. Ngeli xesha kude kuphele i-15 years kwenzeke ntoni kule 15 years? Ukhona umuntu owayeke wasondela kuwe okanye zobona okanye mhlambi ke abantu bakwamasipala basePort St Johns bayibona into enje? Zange yenzeke. Okay. Ikhona indawo obambe kuyo ngokomsebenzi? Okay. Bantakwethu utsho ke esithi ubambe kwinto ebizwa ngoba ngucambalala, ikhona laa program elapha ke ezindleleni. Unabo abantwana? Unabo abantwana? Uthi bane, bangaphi mama? Bayi-4 tata. Bayi-4. Bayafunda? Bayafunda aba babini. Oh. Okay, ukwazi kanjani ukubathengela i-uniform uphinde futhi ukwazi ukuhlangabezana neemeko zabo? Bayarhola? Bayarhola tata, aba bayi-2. Aba bayi-2. Ndiye ndidibanise ngoku kule kaCambalala. Uncede udibanise apho. Okay. Bantakwethu sizohamba ke ividiyo yethu siyiqhawule ngenxa yento yoba ayikwazi kuthatha umthamo omkhulu. Ayi bazalwane kubi, asindawo kungahlala umntu lena. Njengoko ndisitsho ke into yokuba injongo yethu kukuba OR Tambo Regional Office, ndinithembile, ndiyacela into yokuba masihlanguleni esi simo.